আমাদের যে 8 দফা দাবি, সেই দাবিকে এই ডেপুটেশনে যারা আগত আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের, দেবতুল্য কার্যকর্তাদের সামনে তুলে ধরার জন্য আমি বিশেষভাবে অনুরোধ করছি। Hambai. সারা ত্রিপুরা রাজ্যে 44টা সাব জোনালের মধ্যে যে deputation rwjakmani aro অংশগ্রহণ khaipainai Bidhan Sabha kendroni bidhayok borom gwnang Pramod Reang mohodoy, tei chini Janajati Morchani Santirbazar Mondolni Sabhapati, কমিটির সদস্য, ডিস্ট্রিক্ট কমিটির সদস্য, tei joto karjokorta, amosor kasakasi wngwi tongkha, phiyaba tabuk jora gram pahar theke shuru khai ya. Borokno rang rwya hwnwi se obhijog khlaimani, abo chwng kwbangma sal romwi nugwi phaikha. Tei aboni bisingo tini ang sanani naimani kaisa, Rajya Sarkar already borokno koti koti taka rang rwi tongo. Phiyaba borok abono sothik somoy, sothik jaga bebohar khlaiwi tini je Rajya Sarkar barrack swnamnani, gari painani, pode poramai khe borok samung sak sakni thani o thepai tongo. Abono proman khlai tini Bharatiya Janata Party, Janajati Morcha tini kok tisao je ADC Khumulwngo Kherengbar hospital ni bagwi borok rang sankha 28 koti taka. Phiyaba BJP sorkar aswk khe bwkha kaham, aswk khe bwkha kuar, 28 koti sanmani jagao 30 koti taka rwi rwkha, tei 2 koti bara rwi rwkha. Phiyaba tabuk Rajya Sarkar naio, chwng je borokno koti koti taka rang rwmani, abo bo jaga swbaikha, aboni hisab chwng naio, aboni hisab manai, aboni hisab rwi manya khe ADC haphang achuk thai maya karnai. Tini Janajati Morchani kok, kok chomno kok kwcharo. Tini sei ADC Bhavan swnamnani bagwi Tripura hasteo 10 koti taka rang rwmani tini Tripura rajyo tini Tipra Motha jaga jaga sao thansani kok. Priya bandra khwnaya di. Ei thansa jotto saimano Tripura rajyo 19ta dopha twi ekta jonojati ongkhe manush. Phiyaba borok thansani kok sawi sei goto mas o jotto Tiprasa thansa kok sanai. Tini ekta somprodaini chakri rwi baki 18ta somproday bad. Taile bahai khe thansa proman wngkha abo nirok analyze khlaiwi nirok tongwi naidi sak sak 19ta dopha. Tini ei 18ta dopha o ki nurse chakri khainani joggo kwrwi? Khoroksa to kwrwi de. Ei 18ta jonojati ongser manush o tini ekjono nurse-er chakri pawa ki joggo noi? এর জবাব দিতে হবে প্রদ্যোৎ বাবু আজকে। এর জবাব চাই, জবাব দিতে হবে, নাইলে গদি ছাড়তে হবে। এই জনজাতি অংশের মানুষ kwbangma sal romwi borokni kormokandono nai tongkha. Bharatiya Janata Party onek porikolpona najak yago sei Tripura dopha, Tripura rajyo, ADC amchaio development khlainani bagwi kwbangma porikolpona najak yago tongo. Tini jaga jaga o samung kaham tangya khlai jabok tongo. Tini Janajati Morcha o kokno sakhlaio. Janajati Morcha tei achogwi tongya. Tini o message sara Tripura rajyo ha kwlwi gwnangwi pirjak sinai. Abo jonojati ongsor, jonojati rokni. Tini sathai khlaio, tini Kherengbar hospital ni bagwi 30 koti CM gari painani. khlainani, tei borokni bodyguard proti EM tei MDC CM rok 12-13 lokho taka khe bagwi nalaiwi sei jonogonni Kherengbar hospital chini borok rok kolom kwchang khe unnoyonmulok kaj je porikolpona yago namani aboni hisab kunu din rwbai manya. Coaching khlai manglak Bharatiya Janata Party ke sath. किसी का हिम्मत नहीं है BJP के साथ। भारतीय जनता पार्टी जो बोलता है वो करके दिखाता है, जो नहीं बोलते वो डेफिनेटली करके दिखाता है। Bharatiya Janata Party je kok rwo abono khlaio. Tei kokhono saya ei samajik bhatta 2000 taka khlainai. Sida sakha. কোনোদিন বলেনি আমরা সামাজিক ভাতা 2000 করে দেব। অর্থাৎ করে দিছে। Omo hai khe khlaio Bharatiya Janata Party. Boni unnoyonmulok kaj kebo hisab rwi manya. 5 bosoro kono sorkar challenge khlainani khomota tongkhe, himmot tongkhe phai sapai. Chwngno ei 25 bosor 10 dopha, 15 dopha, 16 dopha, 18 dopha, kintu BJP sorkar kono dopha boleni. Ei chwng kwdwkma sal romwi nugwi phaio, Kokborok bhasano Roman script bai Sixth Schedule add ma khlainai. Abo BJP sorkar phaimani yagulo kuno din andolon khlaiya Kokborok bhasani bagwi. Direct Kokborok bhasano CBSE. আর সেই সিপিএম সরকারের মতো আমরা এই 10 দফা, 15 দফা বলে কোনোদিন আন্দোলন করিনি। কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টি কাজের বিশ্বাসী, কাজের প্রমাণ দেয়। Aboni bagwi ang tini nirokno sanani naio, Bharatiya Janata Party samungno bisas khlaio, aboni bagwi sabka sath sabka bikas, jotono ek sathe twi bwskang agawani porikolpona kwbangma najak tongo. Aboni bagwi tini ang jonogon, tini jonojati ongsoni borokno sao, sei dhandabaji, Tipra Mothani je jumlabaji je demand, abono nirok poito ta chadi, bisas ta khaidi, ang tini nirokno poriskar sai rwnai, Greater Tipraland bahai khe wngnai, Greater Tipraland bahai khe wngnai. Tini Greater Tipraland bai manai ekmatro chini Modi sorkar, kendro sorkar rwi mano, khomota tongo, rwkhe rwi mano. Hai phano naidi je borokni demand abo belai khe bul. Sei Bangladesh ni dui tinta district niye Greater Tipraland gothon korbo. সেই আসামের মামিট, মিজোরামের মামিট ডিস্ট্রিক্ট, সেই আসামের কিছুটা অংশ নিয়ে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড গঠন করব। Abo অবাস্তব। Tini Assam কি সরকার কি পাগল? নিজের একটা ডিস্ট্রিক্ট কি ছেড়ে দেব? তিপ্রাসারা তোমরা নিয়ে নাও, আমাদের একটা ডিস্ট্রিক্ট কেউ দিবে? এই কয়েক বছর আগে মিজোরামের কিছু অংশকে নিয়ে ঝগড়া হচ্ছে, তাতে তো কিছু করতে পারেনি ত্রিপুরা সরকার বা এই, সরি, ত্রিপুরা সরকার নয়, মানে এই যে থানসার কথা বলে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের যারা দাবি করে, এই সাধারণ একটা মিজোরামের সঙ্গে এই সীমানা নিয়ে বিবাদ হচ্ছে, তাতে তো কিচ্ছু করতে পারেনি। তাহলে এই মিজোরাম একটা ডিস্ট্রিক্ট, আসামের একটা ডিস্ট্রিক্ট কি করে নেব আমি? Nirok proman saimankha na, goto bosoro Assam bai Mizoram border selaini kok bai mane nukha. Ek hat phano yakaya bo, ek hat. Hwnkhe bahai khe Pradyot Babu no Greater Tipraland ni bagwi ekta district yakarwi rwnai ba? Ha? Yeti yakano? Nwng to sanai, are, nijini hano se rokha khlai narwk maya kho. Abo se buini district no se sanai tongkha, buini Bangladesh. Tini ei Kumilla, বাংলাদেশের কিছু অংশ, সবাই জানেন ইতিহাসে, এটা এক সময় ত্রিপুরার অংশ ছিল। সেই Bubagraদের কারণেই তো আজকে বাংলাদেশে। Sei Bubagrani karone no tini sei chini ST Barman ni Bangla Kumilla o nirok photo Google search khaidi nirok nuknai ST Barman, chini Barman. Abo Tripurani ongso tongmani, abo Bangladesh o thangkha. Abo ki Tiprasarokni daitto? Abo ki Tiprasarokni bhul? কি তিপ্রাসারা বলে দিছে কি এই অংশটা ছেড়ে দিন? কোনোদিন তো বলেনি। তাহলে কে দিছে? দিছে এটা? এটা তো এই মহারাজের পূর্বপুরুষরাই তো দিছে। তাহলে কি আমাদের দোষ? Abo nirok kaham khe buji naidi. Sei Bangladesh ni kisu ongso ISR ni Tripura rajyo tongmani abono sirwi rwo. Hwnkhe bo nijeni hano se sothik bhabe upojogi khlai bebohar khlai manya khe je tei buini district no se ang lanai. Abo ki sombhob? এটা তো জুমলা আর ধান্দা ছাড়া আর কিচ্ছু নেই। এটা সবাই বোঝে। কিন্তু কিছু কিছু তিপ্রা মথার সেই নেতৃত্বরা জেনে শুনে এক বক্তব্যটা মানে ধরে রাখার বাধ্যতা। কারণ এই জিনিসটা যদি না বলে, তাহলে তিপ্রাসাদের আর ঠকানো যাবে না। এটি বাস্তব। পাবলিকরা এই সম্বন্ধে নলেজ আছে কি না, কি আমার এত নলেজ নাই। তবে যারা তিপ্রা মথার নেতৃত্বরা নলেজে আছে, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড কোনোদিন হবে না আর সম্ভব না। তা সত্ত্বেও তারা বলতে বাধ্য হচ্ছে, তাই নাকি? বলতে বাধ্য হচ্ছে। তো আজকে এই প্রদ্যুৎ বাবু বলছে, যে পার্টি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের সই দিব, তার সঙ্গে আমি জোট সংগঠন করব। আর আমাদের সেই মাননীয় রেবতী মহোদয় বলে দিচ্ছে, এটা তো সম্ভব না, আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে নিয়ে কোনোদিন সই করতে পারবো না, মনে হয় আমাদের এই মোদী সরকারও দিব না। তাহলে এই তিপ্রা মথার যে চেয়ারম্যান আর নেতৃত্বরাও জানেন যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে কেউ সই দেওয়ার ক্ষমতা নেই। কেউ বামফ্রন্টের অধিকার, ক্ষমতা আছে, আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দিব বলে সই দেওয়ার ক্ষমতা আছে, কংগ্রেসের আছে, বিজেপির আছে, বিজেপির আছে, কিন্তু বিজেপি দিব না। কারণ এই ত্রিপুরা রাজ্যের জাতি জনজাতি অংশের সবাই মানুষ মিলেমিশে থাকার আমাদের প্রয়াস এবং এভাবেই চলে যাব। তার এই আমাদের ক্ষেত্রে একটা রাজ্যকে আবার দুই ভাগ করে জাতি, যে জাতি যা মানে এই দাঙ্গার মতো সৃষ্টি করার উত্তেজনা যে তাদের যে বক্তব্য, তাদের প্রথমে আমি বলতে চাই, প্রথমে নিজের স্টেটমেন্ট তো ঠিক রাখো, আগে নিজের স্টেটমেন্টটা ঠিক রাখো, এরপরে আমাদেরকে বোঝাতে চেষ্টা করো। কোনোদিন বলে বুবাগ্রা, এই 10 তারিখের গণনার পরেই তো গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হয়ে যাবে। এডিসি ভোটের আগে তো বলেছিল, এর কিছুদিন আগে বলেছে, এই তিপ্রাসাদের যদি 20,000 চাকরি দেয়, তাহলে আমি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড ছেড়ে দেব। এই সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে সবাই দেখতে পাচ্ছে। Jotono nukhna, 20,000 Tiprasano chakri rokhe, Greater Tipraland saya, sabode saya, sere sa saya, sanamle. এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডেই এখন ফেঁসে গেল। এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড কথা বলে তিপ্রাসাদের জনগণকে বানিয়ে কিছু মশগুল করছে। আর এই বক্তব্য যদি আজকেই ছেড়ে দেয়, আজকেই সেই তিপ্রাসারা শেষ, সবাই ভারতীয় জনতা পার্টিতে চলে আসবে। এটা ভালো করে জানেন। Tini bo kaham khe sio, Greater Tipraland ni kokno saya hwnkhe Tiprasarokno ek minute phano narwgwi manglak. Joto Bharatiya Janata Party o phaibainai. Aboni bagwi tini siphano siya hai khe bo aro khwiyo kwchai tongkha. Greater Tipraland naio hwnwi. Tei bo ang sanani muchungo, ei je Animesh Babu ekdin samani tongo, Greater Tipraland এ শুধু আমাদের তিপ্রাসাদের জন্য নয়, এটা যদি পেয়ে যায়, তাই আরেক অংশ তো বাঙালিরা পেয়ে যাব। তাহলে বাঙালিরা এটাই মেনে নিন, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আপনাদের জন্য। এটা তো ঠিক, আমি এখানে কোনো জাতি, জনজাতি কথা মানে বিভেদ করতে চাই না বা অনিমেষ বাবুর বক্তব্যকে আর কিছু তুলে ধরার চেষ্টা করব না, কারণ উনি যে বক্তব্য রাখছে এর মধ্যে কিছু জাতি এবং জনজাতিকে বিভেদ সৃষ্টি করার চেষ্টা করছে। এখন তো সারা ত্রিপুরা রাজ্যে এখন জাতি জনজাতি সবাই তো মিলেমিশে আছে, তাতে আর কি দরকার? এই জন্য এটা পাবলিককে বোকা বানানোর রাস্তা, বোকা বানানো ছাড়া আর কিছু নয়। Aboni bagwi ang no tini srai srai khe sanani naio, Greater Tipraland le abo borok Tipra Motha pho sio, chwng pho sio, are pho borok ma samo se, ma khe bo Greater Tipraland ni kok saye chini borokno boka snam tongmo se na. Adi ang tei besi kok kwbang sani thangliya. Tini belai khe ang khatung kha, belai khe khasang ha, khakchang ha. Tini chini 36 Santir Bazar ni Janajati Morcha ni udyogo je zonal deputation riphango tei tre joto jati jonojati, minority, OBC joto no ongsogrohon khe ha. Aboni bagwi ang jotono dhonyobad riye, tini ani kok sisa samo, oro pai ha, jotono hambai, khulumkha. ধন্যবাদ মাননীয় রাজ্য কমিটির সদস্য মানভরি জমাতিয়া মহোদয়কে। যারা যারা আমাদের এই আজকে ডেপুটেশনে অংশগ্রহণ করেছেন, আপনাদের কাছে বিনম্র অনুরোধ, আপনারা পঞ্চায়েত মাঠে গিয়ে খিচুড়ি গ্রহণ করবেন, তারপরে আপনারা নিজ নিজ জায়গায় যাবেন। সকলে খিচুড়ি নিয়ে আপনারা আজকে আমাদের ডেপুটেশনের কাজ সেরে সকলেই চলে যাবেন, কেউ না খেয়ে যাবেন না। এই পঞ্চায়েতের মধ্যে আপনাদের জন্য খিচুড়ি ব্যবস্থা করা আছে। আপনারা যারা যারা এখন পঞ্চায়েতের দিকে যাচ্ছেন বা বাজারের দিকে যাচ্ছেন, আপনাদের কাছে অনুরোধ করবো, আপনারা সেখানে গিয়ে খিচুড়ি গ্রহণ করবেন। ধন্যবাদ। তো ভারতীয় জনতা পার্টি 36 শান্তিবাজার মন্ডল কমিটির উদ্যোগে আজকে যে sub zonal deputation, এই ডেপুটেশনে আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন ভারতীয় জনতা পার্টি 36 শান্তিবাজার বিধানসভা কেন্দ্রের